Lŏ kkuh kơ jih jang anak jih jang Dêga drei, hlăm dôk hlăm čar Dap Kngư, hlăm tar ƀar lăn ala anei. Hruê anei, jing hruê 8, mlan 3, thŭn 2024. Drei lŏ mâo klei tŏm sŏ pô mta dơ̆ng, snăn, hlăm êwa angĭn. Đăo kơ Aê Diê hlăm klei mngač. Anăn ơ jih jang găp djuê anak jih jang drei, drei đăo kơ Aê Diê. Lu mnuih ñu lač kơ đăo, ƀiădah ñu amâo ka thâo săng ôh. Klei đăo anei, hlei pô brei klei đăo, ba hlei klei mrâo mrang jăk anei. Si bi ñu, mơ̆ng ñu kbiă hriê, snăn. Lu mnuih drei lač mơ̆ng Mi, mơ̆ng Đức, mơ̆ng Rôm, mơ̆ng dih anei anăn. Snăn kâo kkuh kâo klei pap mơ̆ng jih jang phung găp djuê mơ̆ng phung anak jih jang Dêga drei. Phung Yuăn klin, cộng sản, anăn ñu lač klei đăo kơ drei, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, leh đăo kơ Dêga, đăo kơ pô anei, pô anăn, pô dih. Ơ jih jang găp djuê anak jih jang Dêga drei, amâo djŏ snăn ôh, snăn. Snăn drei hĭn klei bi lač, djŏ mơ̆n drei đăo kơ Mi, snăn. Anei mâo klei kâo bi lač snei, sĭt nik amâo djŏ snăn ôh. Klei đăo, snăn klei đăo ba klei mrâo mrang jăk anei hlăm čar Amêrika, tức là čar Mi, tức là Columbus, anăn ñu jing Columbus. Snăn là thŭn 1442. Snăn klei đăo, klei ba klei mrâo mrang jăk ti čar Mi truh kơ čar Mi. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng anăn lŏ truh kơ anôk arăng pia, Yuăn pia là đọc bản tuyên ngôn, tức là Washington. Anăn là ngày mùng 4 tháng 7 1776 là klei mrâo anei. Cách xa anei là mâo 200 thŭn, snăn. Snăn ya hĭn, ơ jih jang găp djuê anak jih jang Dêga drei. Ih đăm mưn ôh msĕ si klei Yuăn klin ñu mplư, ñu bi msoh drei. Snăn. Klei mrâo mrang jăk anei, amâo djŏ kbiă hriê mơ̆ng mnuih ôh, bất cứ quốc gia nào amâo mâo ôh. Klei mrâo mrang jăk anei kbiă mơ̆ng Aê Diê pô. Amâo djŏ mơ̆ng mnuih ôh, snăn mnuih ñu đing, pô anei, pô anăn, pô dih, čar anei, čar dih, anăn amâo djŏ ôh, yang jhat, ñu dôk hlăm mnuih, ñu ăl mnuih hlei pô đăo kơ anak Aê Diê pô bi mtlaih. Snăn. Amâo mâo lăn kă lăn kăn ôh, arăng ñu ăl kơ phung hlei pô đăo kơ Khua Yang Aê Diê. Snăn ya hĭn, klei đăo anei, arăng ngă jhat dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ară hlâo leh, băm arăng hĭn ka mâo mdei ôh, klei arăng ngă jhat kơ phung đăo, snăn. Snăn msĕ si klei đăo, klei mrâo mrang jăk anei. Tui si klei ñu blŭ, snăn hlăm pă pŏk, hlăm hdruôm hră klei ñu blŭ, klei mrâo mrang jăk anăn. Anăn kơ jăk leh mă klei klah čŭn, snăn. Aê Diê nao kơ mnuih, mnuih nao kơ Y-Pôl. Y-Pôl anăn nao kơ sang Aê Diê ƀuôn Yêrusalem. Ƀuôn Yêrusalem nao kơ čar Antiôk, leh anăn nao tar ƀar lăn ala. Đức Chúa Trời đến quý vị, quý vị đến nhóm, là nhóm là đến hội thánh. Hội thánh là đến Antiôk, là đến trên khắp thế giới. Jih jang lăn ala. Anăn ya, drei hĭn. Klei mrâo mrang jăk anei, mơ̆ng Yang Mngăt Jăk mơ̆ng Aê Diê pô, mă bruă hlăm kơ klei mĭn. Gơ̆ đăo Aê Diê. Anăn ya čiăng gơ̆ thâo mlih, gơ̆ amâo thâo mlih, čiăng gơ̆ phưi, thâo phưi. Leh klei đăo mơ̆ng mnuih truh čiăng phưi. Klei đăo anei, leh anăn đăo tui hlue knŭk kna pô phung jing. Đăo tui si hlăm mnuih, leh gai gĭt anăn jing djŏ hlăm klei mrâo mrang jăk, anăn klei mrâo mrang jăk, anăn klei mrâo mrang jăk mơ̆ng mnuih, amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê ôh. Snăn ơ jih jang phung Yuăn klin, phung djă bruă hlăm phung cán bộ cộng sản anăn. Tơdah ih đing kơ tơ anăn, Aê Diê srăng bi rai diih, anak ih, čô ih, găp djuê ih, mô̆ anak ih, amâo srăng dôk ôh, leh tơpă snăn yơh. Aê Diê srăng bi rai, ƀiădah ih bi mdjiê phung anak čô ƀuôn sang Aê Diê đăo kơ Krist, đăo kơ anak Aê Diê. Jih jang lăn ala anei, Aê Diê brei anak ñu Yang Yêsu Krist hriê lăn ala, hlei pô đăo, leh, hlei pô đăo, amâo mâo klei bi blah ôh, Aê Diê tŭ ngêñ ñu. Ƀiădah knŭk kna lăn čar hlei pô mâo klei truh, klei mrâo mrang jăk sĭt nik, klei mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač, ngă jhat, đing, lač dôk anei, dôk dih, amâo mâo snăn ôh, snăn. Gơ̆ đăo sĭt Aê Diê, năng sĭt Aê Diê. Leh hlei pô quốc gia ñu ngă anăn, ngă soh, Leh ngă phung đăo, kơ anak čô Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai. Aê Diê blŭ leh, Aê Diê srăng bi rai. Ñu mâo srăng dôk tồn tại jih jang anak čô ƀuôn sang ñu, leh anăn mơ̆ng djuê ñu, djuê ana ñu, srăng bi snăn. Kâo yơh sa čô klei đăo anei jing mâo klei yuôm. Si klei yuôm kơ čiăng đăo. Mâo klei bi mtlaih hlăm mngăt. Snăn kâo yơh jing ƀuôn sang, phung tín đồ gơ̆, gơ̆ amâo thâo săng ôh. Đa leh, bi mđĭ pô mtô, hriăm mă 2 thŭn. Leh anăn bi arăng hriăm khua pô mtô, truh kơ 5 thŭn. Arăng bi ngă khua pô mtô. Leh anăn bi mtô, čiăng bi klă, bi mngač, hlăm klei bi blŭ. Snăn, anăn yơh ơ jih jang, găp djuê, anak čư̆ čhiăng drei, đăm mưč ôh, tui si Yuăn klin ñu gŏ drei, leh anăn tui hluê anei hĭn. Mâo klei đăo, truh ala čar Việt Nam anei hĭn. Lu, Yuăn klin ñu bi mdưm, hŏng kơ anei ñu Tin Lành phổ thông, Tin Lành quốc gia, Tin Lành kinh doanh. Drei hĭn hlăm Baptist anei hĭn gŏ mkăn, leh drei ngă snăn, leh anăn Tha arăng drei dôk, klei đăo ñu pia dôk tia khŏm gĭr, drei srăng mâo klei mtlaih. Hlăm tơdah drei amâo gĭr ti tui hluê, hlăm đa knŭk kna gai, ƀiădah knŭk kna anăn amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê mjing ôh, dôk anăn mơ̆ng Satan, mơ̆ng yang jhat, pô mjing anăn. Tơdah knŭk kna ñu đăo Aê Diê, ñu brei jih jang klei tăm tơr pô mjing čiăng drei. Amâo mâo hlei tui ngă ñu. Amâo mâo pô bi kdơ̆ng ôh, ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang drei. Kâo kŭm mdah, kơ jih jang drei, đăm đing ôh, leh anăn klei đăo, leh anăn phung đăo, leh bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna. Phung đăo amâo mâo bi kdơ̆ng hŏng phung knŭk kna ôh. Ƀiădah, ih ngă gơ̆, mă gơ̆, čăm biêng gơ̆, nĭng khua gơ̆, nao mdơ̆ng kơ gơ̆, leh anăn sĭt nik, arăng thâo, arăng yăl dliê, arăng hưn mdah, ƀiădah dôk dlăng hŏng pă bĭt lăn čar anei, lăn ala anei. Ñu pia pă čô hŏng kâo anei. Ñu mâo đại chiến thứ nhất, đại chiến thứ hai. Ñu mâo kơ nước Hoa Kỳ, Anh, Pháp, ñu mâo klei dưi. Arăng dlăng tar ƀar anei, ñu mâo Liên Quốc, ñu mâo quốc tế, ñu mâo phung khua mục sư tŭ ksiêm dlăng. Snăn, anăn yơh drei đing nao klei, đing nao klei. Snăn. Leh anăn kơ lu mta, kơ ktư̆ juă ngă jhat, kơ phung đăo čăm biêng nĭng khua. Arăng dưi hưn, dưi mtrôh, tơdah ih ngă jăk, ih thâo rông ba, ih thâo dlăng ba, hlăm phung đăo, leh anăn sĭt nik, leh anăn arăng mtrôh, klei ŭn tah, klei čar tač êngao ôh, klei čar kơ anei čar dih ôh. Snăn. Tơdah arăng mâo hưn mdah leh, hưn mdah leh. Hưn mdah dơ̆ng mơ̆ng mnuih truh kơ Aê Diê. Aê Diê ñu hưn mdah. Aê Diê ñu srăng mă bruă. Aê Diê dŏng jing pô kpă, phung mnuih ñu, ƀiădah Aê Diê dơ̆ng hŏng phung jhat, phung ƀai, phung gao. Ti blŭ mŭt klă leh. Ih, gơ̆ djŏ drei blŭ mă bi mâo mơh. Klei anei jing klei sĭt nik. Tơdah ih bi rai phung đăo, ngă phung đăo, kơ Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai diih. Aê Diê srăng bi rai. Ih lač knŭk kna ih mâo klei ktang, ih mâo klei dưi. Leh anăn ih thâo leh, ông trời là gì? Trời đất ơi, trời ơi, ông trời, ih thâo ông trời. Ông trời là ai? Ông trời là gì? Thượng đế là ai? Thượng đế có tối cao, ông trời có tối cao. Snăn ñu yơh, ông trời, Khua Yang Yêsu Krist phung ta. Anăn kâo ăt bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung kơ mŭt hlăm êwa anei, kâo čih tăp ngăn.